ho neon na kraik no laran susar. Ami lamenta tebes rezultadu eleisaun parlamentár 21 de maio 2003, ne'ebé hatudu katak Fretilin, 2023, deskulpa. 2023, ne'ebé hatudu katak Fretilin lakon. Ka ho liafuan seluk, hetan derrota eleitorál ida ne'ebé aat liu iha istória pós-restaurasaun independénsia, ne'ebé halo militante no kuadrus barak ninia fuan moras no lakon liután esperansa ba lideransa atuál ninia kapasidade atu lori partidu istóriku ne'e ba vitória eleitorál iha eleisaun sira ne'ebé tuirmai. Pontu 2, ami nota katak husi votus ho persentajen 57% vírgula 37, 55 kadeiras iha Asembleia Konstituinte ne'ebé Fretilin hetan iha eleisaun tinan 2020, tinan 2001, deskulpa, tanba méritu istóriku husi prosesu libertasaun pátria iha sorin ida, maski númeru eleitorál iha Timor-Leste aumenta 99,2% husi tinan 2001 ba tinan 2023, ho lideransa prezidente kamarada Lú-Olo, ho sekretáriu-jerál kamarada Mari Alkatiri. Fretilin ninia votus tun hela de'it iha tinan 20 nia laran. Nunka rekupera ba fali rezultadu ne'ebé hetan iha eleisaun tinan 2001, 2001. Aat liután tun to'o 25,75. Ho ekivalente de'it ba 19 kadeiras iha eleisaun 21 de maio 2023. Bele haree dadus kona-ba rezultadu eleisaun parlamentár husi 2001 to'o 2023 iha anexu 1 ho anexu 3. Iha sorin seluk, ho lideransa prezidente partidu, kamarada Lú-Olo, ho sekretáriu-jerál, kamarada Mari Alkatiri, wainhira Fretilin manán mós la ukun, ka ukun tiha mós adversáriu polítiku sira hamonu hikas, hanesan iha eleisaun 2007 no eleisaun 2017, wainhira lakon halo insidénsia parlamentár no viabiliza, hanesan iha eleisaun 2012 ho eleisaun 2018. Hafoin, maski viabiliza tiha mós, wainhira ba eleisaun lakon aat liután, hanesan iha eleisaun parlamentár 2023.